Dhansiri constituency along bang 600 sose arat atum APHLC along kachingvedun. Assam angkangpi hirjir asong pen Professor Rongbong Terang aphan nong-e kepajirdam. BJP MP candidate Amarsing Tisso arong pen amatsi don 50 arat APHLC along kachepa-okdun. KATV a-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Langmini phai kethom arni Dhansiri constituency angkang Nilalung Pathu Aklam along All Party Hills Leaders Conference rat chari asong atum mei padopon. Bangso ahut ke-ongdung arat atum methang asong che-o tekangsi APHLC along chingvedun rinti. APHLC Dhansiri Mondol Committee atum chepatirpi ponsi kedamtang Jangmini phai kethom arni Nilalung Pathu Aklam along Sixth Schedule aputhak cheroktok amei padopon. Bangso cheroktok amei along alohi aman pen APHLC meiphu mate MP candidate J I Kathar kachetongdun along Baithalangso LAC meiphu Bikram Hanse, Kursing Timung pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Bangso ahut Dimasa, Garo, Chakma akhei atum kedamtang apor ahut BJP along kacherap chetodun atum methang asong che-osi don 600 sose atum APHLC along chingvedun rinti. Nelitum inglong aso along kacheraikomji aphan nelitum APHLC ahin pen setame MP kilik along chedandunlo. Laso along inglong aso aphan kacheraikom nangji pu mathaponsi rong 11 along pen kadokave don 600 sose arat atum APHLC along nangchepa-okdunlo pusi J I Kathar pen ningjepon. Nilalung along APHLC a-meeting dolo, MP election kehaiji aphan lapen tribal atum kedo-an lapen Khilonjia Ohomia lapen ke Adivasi atum alongle lapen akhei keraiji aphan nelitum election non chedandunlo, labangso election ke lake ron lo, democratic aron lo, labangso aron chehailote tribal atum aphan an akhei lapen alongle anta raipithippo, Khilonjia Ohomia la Adivasi atum aphanta raipithippo. Lapen alanglitum aphan kenangji an asonta Sixth Schedule ateng pen la alanglitum aphansi pichotpo. Lapen pini dak Nilalung along kachetong Dimasa atum detsi rong 11 dak na APHLC along nangdunlo. Lapen Karbi atum rong thom, lapen Garo erong, lapen Chakma erong, kadokave rong 15. Garo rong ni, kadokave rong 16 arat atum dak chetonglo, lapen APHLC aphan kapehaiji si alanglitum nangchekroidun laplo. Lapen kadokave don 600 sose amonit APHLC along pini nangjoindunlo. Alanglitum ke kopi party pensi kevanglo, sir? Alanglitum kevang ke ake-ong ke BJP pen. 80% BJP. 80% ke BJP pen, lapen Congress pen, lapen ASDC pen. Lapen ke pini, koson pi ho, Independent pen do, ASDC pen do. ASDC pen do. Pini nangjoin. Sa la, no, Assamese pen. News report, KATV News. Kedamtang Therepon niphai 23, 24 arni Vothung Aji Akasi Ganga along Assam angkangpi hirjir asong atum pen hirjir kehir kachepate amei along Sahitya Bhaskar anong-e Rongbong Terang aphan kapajirponji aphan chesiklo. Bonta Professor Rongbong Terang bangso ahut alangli jongjung akatora pen ajok chetongdun un-edetlo. Bonta All Assam Hirjir Kehir Asong atum pen alangliphan kipi kepajirji anong-e abangke puthot kedamtang Jangmi niphai 3 arni Professor Rongbong Terang aboha along an humri damsi Sahitya Bhaskar isi ardi kedoklong anong-e pipajirdamlo. Bangso ahut Assam Hirjir Kehir Asong Karbi Anglong aro ameiphu anparta tiripi along klem abangphu Sayed Parvez Hussain pen japonsi bangso anong-e pipajirdam. Nelitum asong pen abangke kaiketa Assam angkang along kedo-an hirjir kehir atum aphan manpeng kipi lapen kangthurpon henlo. Lasi pini arni Professor Rongbong Terang aphan setame lapuson anong kethe pen nong-e kepajirpon long abangke nelitum aphan isi ning karong arni lo pusi chehokponlo pusi ningjepon. আজিৰ পৰা 36 বছৰ আগতে পথাৰৰ কবি পৃথিৱীৰ কবি ৰাম কবিদেৱে প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল। সদৌ অসম কবি সন্মিলনৰ মূল উদ্দেশ্য হৈছে যে কবিতাক মানুহৰ মাজলৈ লৈ যোৱা, মানুহৰ হৃদয়ৰ ভাষা, মুখৰ ভাষা যাতে কবিতা হৈ পৰে। আজি আমাৰ বাবে এটা গৌৰৱৰ দিন যে সদৌ অসম কবি সন্মিলনে শ্ৰদ্ধাৰ সাহিত্যিক ৰংবং তেৰাং ছাৰক আমাৰ সৰ্বোচ্চ সন্মান সাহিত্য ভাস্কৰ বঁটা প্ৰদান কৰা হৈছে। আমি পূৰ্বতে এই বঁটা নগেন শইকীয়া ছাৰ, আমাৰ লক্ষীনন্দন বৰা ছাৰকো দিছিলোঁ। আমি এই বঁটা কেৱল কবিতাৰ লগত চৰ্চা কৰা ব্যক্তিকে নহয়, যে অসমীয়া সাহিত্য জগতখনলৈ যিসকল বৰেণ্য ব্যক্তিয়ে অৱদান আগবঢ়াইছে, তেখেতসকলক আমি এই সন্মানেৰে সন্মানিত কৰোঁ। মধ্যকালীন অধিৱেশন আমি kan athak amei lo Terang sir aphan, Rongbong Terang sir aphan nelitum Sodou Okhom Kobi Honmilon ahin pen Sahitya Bhaskar pu anong-e kipi. Non alangli halabangso arni okrem lo abar ne chetong lo ne dolo. Lasi pini Sodou Okhom Kobi Honmilon kongchunbang Syed Parvez Hussain akehai chetong lo, lapen dak Karbi Anglong Kobi Honmilon maiphu atum ta nangchetong lo. Laso chinine laso anong-e sir aphan nangkethon lo. Lasi sir ta ning sambendeng lo. আৰু সেইকাৰণে আমি সদৌ অসম কবি সন্মিলনত তেখেতসকলক আছো ধন্যবাদ জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। All Assam Hirjir Kehir Akai ahin pen neliphan lapuson anong-e nangpajirponji pu abangke neli matha amatsi mathathe. Setame lapuson neliphan nangkipi pajirpon abangke neli ning aklong pen alanglitum aphan choroponlo pusi Professor Rongbong Terang pen ningjepon. মই আজি এপ্ৰিলৰ আজি 3 তাৰিখ আৰু বহাগ বিহুৰ, নতুন বছৰৰ বহাগ ৰঙালী বিহুৰ আগমুহূৰ্তত সদৌ অসম কবি সন্মিলনে মোৰ ঘৰলৈকে আহি যিটো সাহিত্য ভাস্কৰ বঁটা মোলৈ প্ৰদান কৰিলে, সেইটো মোৰ জীৱনৰ এটা ক'ব নোৱাৰা এটা আনন্দৰ বিষয় আৰু মই প্ৰকাশ কৰিবলৈ মোৰ শব্দ নাই। কিয়নো মই নিজে নিজকে মই কবি বুলি নকওঁৱে, কবিতা লিখাও নাই। গতিকে সদৌ অসম কবি সন্মিলনে, অসমৰ কবিসকলে মোক কিয় এনেধৰণৰ এটা মানে সন্মান প্ৰদান কৰিলে মই ভাবিব পৰা নাই। কিন্তু তথাপিতো মই তেখেতসকলে মোৰ বা অসম কবি সন্মিলনৰ সকলো কবিসকলকে মোৰ শ্ৰদ্ধা জনাইছোঁ, শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। নতুন বছৰৰ সকলোৰে তেওঁলোকলৈ এটা শুভেচ্ছা জনাইছোঁ যে আগলৈকো যেন, যিহেতুকে মই পাহাৰৰ, গতিকে কবি পাহাৰৰ হওক, ভৈয়ামৰে হওক, এই সকলোবিলাকৰ হৃদয়ৰ কথাবিলাক একেই। গতিকে মই সেইটোৱেই মই অনুভৱ কৰোঁ যে কবিসকলৰ হৃদয়ৰ কথাবিলাক, পাহাৰৰ কবিয়ে হওক, ভৈয়ামৰ কবিয়ে হওক, হৃদয়ৰ যিখিনি আবেদনবিলাক, আৱেগ অনুভূতিবিলাক একেই। গতিকে মানুহৰ এই সুন্দৰ কথাবিলাক, হৃদয়ৰ কথাবিলাক কবিসকলে বুটলিব পাৰি অসমৰ জনগণৰ মাজত, সাহিত্যপ্ৰেমী কবি প্ৰেমীসকলৰ মাজত, কবিতা কাব্য যি ভাল পায় সেইসকলৰ মাজত হৃদয়ৰ কথাবিলাক বিলাই দিব পাৰিছে। ইয়াতকৈ আৰু ডাঙৰ এটা সাহিত্যৰ এটা ডাঙৰ কি ঘটনা হ'ব পাৰে? গতিকে মই সঁচাকৈ বৰ, মই নিজে অভিভূত হৈছোঁ। মই গা মোৰ ঠিকেই আছে, মোৰ বয়সৰ লগে লগে এইবোৰ হৈয়ে থাকিব। তথাপিতো মই আজি নিজেই এই বঁটাটো গ্ৰহণ কৰিবলৈ পাই মই সঁচাকৈ আনন্দিত হৈছোঁ। Harsing Ronghang report, KATV News. Rat chari asong atum non Lok Sabha kilik nangle-ong kilik kapachethang asai pasik-ong apor ahut kedamtang Jangmi niphai kethom arni abangke Singhason constituency angkang Mohong Dijua ahavar along APHLC amei padopon. Bangso amei along BJP MP candidate mate KAAC EM Amarsing Tisso amethang arong pen amatsi don phokep arat atum abangke BJP rat chari asong aphan aning kedokde ajok APHLC along don phokep arat atum abangke APHLC along chingbedun tanglo. APHLC along kachingbedun arat atum pen kaningjepon ateng ke EM Amarsing Tisso kedamtang apor ahut bangso ahavar arat aphan thangnat keklempi ave. Lapen BJP arat atum abangke kedo kelak arat aphan kelang kepangbar asong kali. Lapen bangso BJP asong atum abangke inglong aso aphan kepalulok asai amo si keklem. Lasi nelitum ning kedokde si pini APHLC along chingbedunlo pusi ningjepon rinti. Hala Congress do, NCP do, CPM do, BJP do. BJP pen si ke-ong. Bang, aphai bang ko-an do nangtum chini? Pini ke 45 ke dolo. Tanong kibang ulang hai. Mo next program mo. পাঁচটা কাৰ্বি চব ট্ৰাইবেল বোলে। ঠিক আছে, নন ট্ৰাইবেল কাৰণে আপুনি কি ক'ব? নন ট্ৰাইবেল কাৰণে কি ক'ব? কিন্তু আমাৰ ট্ৰাইবেল এতিয়া বৰ্তমান এই কিবা নিচিনা হৈ আছে। আমি, আমাৰ ট্ৰাইবেল আউট নিচিনা হৈ আছে, নন ট্ৰাইবেলে ট্ৰাইবেল নিচিনা হৈ আছে। কথা হ'ল, আমাৰ ট্ৰাইবেলবিলাকক বুৰ্বককে বুৰ্বক বনাই আছে। সেইকাৰণে আমাৰ এতিয়া আমাৰ ডাঙৰীয়া যিয়ে কথা, যে যিটো উপস্থিত হৈছে, আমি তাক দিল্লীত পঠাব বুলি আমি আশা আছে আৰু পঠাবই লাগিব। এনেকে মানে নহ'লে আমাৰ এতিয়া চব মানে আমাৰ যিটো আঠটা জাতি হেৰাই যাব। হা। KAAC ahin pen abangke Gazette Office aphan abangke voreng kipiji ajakong abangke avelang. Laso ajoksi Autonomous State chehangbomlo. Setame jongsi Sixth Schedule ajakong che-otthi pulote lata aron selampon un puta J.I. Kathar pen ningjepon. Lason kaprek. Hala abangke itum council kipi ke, council atum ke gazetted officer aphan ke kipiji aron avedet lang non amat ke. Lasi itum Autonomous State hangbomlo ke. Itum APSC, Assam Public Service Commission person, Karbi Anglong Public Service Commission pu kavedet lang ke di. Lahelo itum la officer kethe ke non amat pi un-e lang. Seta lata dothulang. Jongsi Sixth Schedule jongsi en pemilote, lake constitution body, constitution apotsi itum jongsi thek asonte, demand thek asonte, itum ta mini Public Service Commission selamdet un, itum ta. Lapen gazette ta, Karbi Anglong Gazette puta itum pe-pass det un. Anpar ke, lasi netum klem ingtung ong pulo. Lahei alam mane nangthan, nangthan te ke di. Lahelo. Bangso amei along APHLC MP candidate J.I. Kathar kachetongdun along ke-ongdung APHLC atum chetongdunsi mesen pen mei pajutpon. Harsing Ronghang report, KTV News. Pini abirta lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kardom.